abean mah dari pagi sampai malam, dari malam sampai pagi. Gilo mah abean anjang teh. Gilo ke mamba maupun anak makan lai. Ndak ada gian nak makan, ndak apa kureh gai udah. Jadi anak tuh kan bisa makan seorang. Bisa makan seorang kok dah jua piti mah piti. Yang punya tangan. Lah kadang anak habis suoknya makan lah. Yo piti nado dah. Minta Cuma lah gue pitinya. anak ndak diajak cengeh tuh. Nah, mengawak menyuan makan seorang. Itu aja kok jadi dia bisa makan. Tangannya nak tuh. Aduh mengerti juga. Aku lihat benteng sensiang aja orang udah kau yang ada sensiang kenapa hari dah? Hah? Naik dengan sensiang ada yang ada. Ula deden naiko candu baburu aco tasai kini ko piti balanjo aco tasai kini ko piti balanjo yo patang sabtu oi di malam minggu indah tasabah tiden ngai manantinyo indah tasabah tiden ngai manantinyo. Anjang saya nanya apa ya? Baburu ang saksihan mampir ketik pada tinggi. Jangan ngecek je janjang kau ambo si kau dah. Ambo di si kau tangga dah. Cuma katung dah atuh lah cari bisu lainnya. Ini itu udah memilih anjang atau memilih ambo? Tentang kayak itu lo mengecek lah. Pikut tetangga ada tetangga ada orang sebelah. Itu nak Aku kecek orang. Itu nak ketujuh. Itu nak ketujuh. You hari ndak siang ndak malam anjang kok jadi masalah. Apa salah? Terus salah siapa? Udah nang gilu jo anjang je tarui. Nak mungkin lu ambo nak di sana lu anak nak makan doda nak tak kau dek den doda. Lurilah jalan panjang bakelo bawa maranti di pandakian baburu babi mangkonyo elo bahan tali dan naik balikan anjang ako dicari aragonyo maha amo tagadai sawakito jo pusako amo tagadai sawakito jo pusako indala tapi ki oi anak basikola hati dan sanang basora sepanjang rimo hati dan sanang basora sepanjang rimo yo de manurui kandanyo hati anak jo bini latani ayo koda pecandu baburu babi namo mamaca baru matanggo. Dah gini ya den minta carai kau dah. Dia balak kambilan lang buang. Ipalo kata madutin tak carai. Sah saja nyo. Kini udah nyo balaki janjang. Baiklah balaki janjang. Nanti ni den nyo cari babi mandua. Ndak sah gai tu. Balaki lah. Enggak sah, bako nak sah. Kau Sah ndak saja. ada tanda tangan waden. Indak kasah. Dah, cuma diminta sah saja. Lah bagi lah kan usia. Baso na uang kini ko sadang baca kok mati anjiang. Nah, alay. Apo tu nan tatawang anjiang, batu anjiang juga tu. Anggak giat lu baburu tu sakit te. Kunda mandake ciliang hari. Dai lo mandake ciliang lo malainya. Sanangan lu ati. Sakit sanangan dulu. Gugu apa banyak? Gigi apa banyak? Nak gugu loh. Aku gugu dah. Minum susu. Makan tahu. Wah, dia makan tahu. Oh, makan tahu. Siapa nan punya
suko mangga dua. Usahlah kamu mamaka, dan tujuh kamu langsung rubuh. Baiklah lukanin pado beko kusek lu aden pilin. Waden dak kakanin, sebab kini sedang masuk angin. Kandaan nan waden kan indah mangga dua. Sia nan luka lelean nan waden kan indah mangga dua. Waden memang urang baga, nan memang den yo suko mangga dua. Usahlah kamu mamaka, dan tujuh kamu langsung rubuh. Baiklah lukanin pado beko kusek lu aden pilin. Waden dak kakanin, sebab kini sedang masuk angin. Oi, mentang-mentang aku ketek, kamu berentasangan aja sama aku. Kamu pikir aku bagak melawan kamu? Alun lai. Apa lu kok ada pajak ketek gua? Waden lu nanti kanda-kanda aneh. Beca, telepon babuni. Iya, halo. Halo udah. Assalamualaikum bebeb. Waalaikumsalam. Bisa udah pulang sebentar. Iya cah lai papi pulang ya. Nggak pakai lama ya, ditunggu nih ha. Nggak hihihi dong, cepat. Tadi sia nanangku kanda-kandaan. Hah? Sia juo lai. Kan awak berdua sih sikonyo mah. Baga aku ya. Baga aku ya. Hah? Sebentar, ambil cak. Telepon nama Bukni. Tunggu sinar. Halo, assalamualaikum. Halo, Mbak. Dinda. Ya Dinda. Abah. Iya, pulanglah Mbak kalau ya. Amal baci-baci golok kok ha. Pulanglah Mbak cepet lah ya. Untuk pakai golok-golok lu amak tuh untuk adiknya. Yunyo keman cari Mbak kecilnya. Kamu lalah apa? Iyo, pulanglah Mbak lai. Yo. Konyo ha, dari tadi disuruh pulang indak juo. Cepet lah pulang cepet. Oi, takui jo ini rupanya. Kamangan urang jo mah. Percuma saya rambut panjang sungguh tabanyo. Jo bini saya takui. Onde malu lai. Dah. Juwo lai. Dari tadi tunggu udah pulang. Tolong cek golok kuasa nak tajam kalau udah kilo ele dong. Si awak kok mana? Lo tadi lagi lo pulang. Masa golok? Cepetlah. Sejadi
badan dape ba iyo nana bedo gadang otanyo suka tak kabu bagaco ayam jago di laman nyareng kukonyo di tampe sajo bakawan urang sisiekan cotimun bungku gado harago bakawan urang sisiekan cotimun bungku gado harago jikonyo sanjo duduk kalapau yo nana bagunjang samo nana jo indu jiko didanga amwa pulau wata kicau ayela putih diminum amunyo mabua kalil yang kampung awanan baga sado urang diago sajo jiko karajo sawajo para sakali indah kaluati do jiko karajo sawajo para sakali indah kaluati do dun sana iko carito jadi pareman di kungkong dapua katiko kete yo badan dape ba iyo nana bedo gadang otanyo suka tak kabu bagaco ayam jago di laman nyareng kukonyo di tampe sajo bakawan urang sisiekan cotimun bungku gado harago bakawan urang sisiekan cotimun bungku gado harago
kok maleh juo baraja. Usahlah maleh pi, usahlah maleh pi, sekolah untuk upiak juo. Usahlah maleh pi, usahlah maleh pi, sekolah untuk upiak juo. Bukan upiak malah sekolah ba. Piti balanjo upiak ndak bahagia. Gojo bebek aba amo babi abi ba. Gojo anak aba sampili karyang. Aba la sampili, aba la sampili, aba la sampili, aba sampili karyang. Aba la sampili, aba la sampili, aba la sampili, aba sampili karyang. Sudah abak den tuh. Sungguh hijau rambutnya. Aku ya abak den koma. Dari gaya jalannya kok abak den koma. Awas lah. Tadi dia minta piti dak nyagi adek nyara. Ini nyoba pole-pole aja nak gading. Abak. Tadi dia minta piti kau abak dak pagi dah. Kini bak pole-pole sama nak gading ha. Pulang. Ku tampe urang gadang, tampe urang dewasa kok. Tinggal tampe anak-anak, pulang. Tidak, tak nak yang pulang dah. Minta piti. Malaysia, emang abang sia. Abak sia kolah. Pulang aja capek lah. Kok anak tetangga, anak oi. Ya, apa anak sekolah. Jalil abak ko. Dah kecian kamak. Awas lah abak ko. Oi upiak dan ngalah abah. Ya kok maleh upiak sekolah. Kok sepatu je bukan lai ado piak. Kok maleh juo baraja.